Уӕрӕсейы энергетикӕйы министр Александр Новак кусӕг балцы ис Цӕгат Ирыстоны. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславимӕ ӕмӕ профилон министрады минӕвӕрттимӕ ныхас кодтой регионы энергетикӕйы къабазы райрӕзтыл. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой Хуссар Ирыстоны хъуыддӕгтӕм. Уырдӕм нӕ республикӕйы уадзынц рухсдӕттӕн системӕ. Сӕрмагонд проект ӕмбырды архайджыты рӕгъмӕ рахаста Россети-йы генералон директор Павел Ливинский. Йӕ сӕйраг нысан, цӕмӕй Хуссар Ирыстонмӕ энергон тых ӕнӕкъуылымпытимӕ хӕццӕ кӕна. Профилон куыстуаты разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ республикӕмӕ электрон тых хӕццӕ кӕны Северный портал Java-йӕ. Уый иунӕг лини у. Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ арӕх баззайынц ӕнӕ энергон тыхӕй. Проектмӕ гӕсгӕ рухсдӕттӕн системӕ цӕудзӕн Ручъы тоннелы къуылымпыдзинӕдтӕ та аиуварс кӕндзысты. Александр Новакӕн ма фехъусын кодтой Невиномыск ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны иумӕйаг системӕйы тыххӕй. Уый фӕдыл магистральные электросети, зӕгъгӕ, куыстуат генералон директор Александр Солод бацӕттӕ кодта презентаци. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы проекты фӕрцы республикӕйы энергетикон хъахъхъӕнынад фӕуӕлдӕр уыдзӕн. Мӕздӕджы амайынц ног подстанцӕ 500 киловольтыл. Егъау проектыл кусын райдыдтой 2017 азы, инвестициты бӕрц у 17 миллиард сомӕй фылдӕр. Планируем постановку под напряжение линии 500 киловольт Невинномысск-Моздок декабрь 2019 года. Ну и, соответственно, ввод в эксплуатацию полного комплекса – это уже 2020 год. На сегодняшний момент строительство линии, линия общей протяженностью 253 километра, на сегодняшний момент выполнено, осталось 4 опоры и 26 километров провода подвесить. По АРУ-500 готовность порядка 70%. Все первичное оборудование силовое смонтировано, ведется монтаж, расключение, монтаж вторичных цепей, кабельной продукции и, соответственно, на АРУ-330 также сборка круя. У нас круя там Hyundai 9 ячеек. Ну, как говорю... Когда срок сдачи в эксплуатацию? Конец года? Постановка под напряжение 500 АРУ и линии 500 – это декабрь этого года.